الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أدي الله سبحانه وتعالى سورة الكهف إكدانge أول من إنسان ندبوا نيومته بترين إكدانge دم بيان كدبوا فحادثة غيبة مي حادثة غيبة نيومت مي نيومتك مي علم غنيومة الله سبحانه وتعالى دبوا نيومته بترين علم غنيومتك مي بودوغيما نيومتك ميغتون الله سبحانه وتعالى كهف سورة فستلس وانا آياتهم فشينغوس أديه ديوانا آياتك نيادا إكالانج بيان قد دوافوه موسى عليه السلام إكاليغ فانو علم انغني وداغة متكا دتور كوريبوي بيكاليغ غريها دتور كوريبوي بيكاليغ واحد رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة آسفوا غتوغا إبه كذلك نمكياي خضر أدين فدا خضر وس كيا أوله خضر نوت خضر إذا نمس آسفوا كريت القرآن الله سبحانه وتعالى إحادثات هو بيان كود من إحادثات بيان كود وفنوه إبه كذلك سيدا كم نمكيا إبه كذلك كمه إن مسمى النبي صلى الله عليه وسلم سنة بيان وآسفوا خضر غفانوge حقيقتا بهيغوتون علمرينge kiba waragina wahakata asfave egotum ebe kadaki ei nabi be kalettowa meduga ilmerin wahaka dakawafve ei khadir gafanu e kurabawa kantatta ki ei nabi be kadunge daraja gawa miha kanuni no be kala kanuni yam engi wada nugannawane kam gawuma हमें फदान अल्लाह सुब्हानहु व तआला देवा फ खास इल्म एकम देह को दनी नबी बे कदे कमा ए दलील लिबेती बाई इल्म ने बयान करवा फे खदीर के फाने की नबी बे कलम के तेरे गवा बे कदे कम हमें फदान खबी में खदीर की आई कौन तनेग किहने मोलवी बे कदे तो में तो इल्म तफात वा हकत इल्म की बयान आस फवे एन सह इस दलील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान विस इतुरा एवे कले की हकीकत बिहेगोतु आस फैनवे मिगो तो मी हादिसा हिंगाफवा गोई अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान को देवा फनी कहफ सूरतुगा मूसा गफान कले गफान गारिहा माने की इल्म गनि वडागा तुमट्टा का खलीर गफान गारिहा दतुरु कुरव्वम बेनुम फुलु वडागन वी हिसाब एनमस एकम मेदुरवी की हिने कमे गुरुआनु कने बयान करवाफे एन उस्मान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस तक निगे गोतुगा मूसा के फानु खदीर के फानु गारिहा दतुरु कुरेवुमा मेदुरी वडागन्नवी कमेगे गोतुगा आस्वनी एद्दोहिगा मूसा अलैहि सलाम बनु इस्राइल के मीहुन्ना वरं असरुगद इल्मुवेरी वाहक फुलंगी कदे फानु देक्केवी वर रंगलु हियो नसेहतके कलेग फानु देव्वेवी एकलेग फानुगे ए वाहक फुलु निम्मवा देवमु बनु इस्राइल के तेरे मीहकु तेदुवे मूसा के फान मि दंडवनी एकलेग फानुगे फसाहा तरिकमा एकलेग फानुगे ए मि वाहक फुलुगा हुरी मुहिम्मु कंदत कमुरिया कमका होरे ए मीहकु मि तेदुवे मि दंडवनी मि दुनियेगा कलेग फान उरें इल्मुवेरी बेकलो के बहुरी तो इल्मुरी है मियाँ के बहुरी है मी दुनिया की यही दो मूसा के फाने की अल्लाह सुब्हानहु व तआला सीधा बसवही करे भी आज रसूल आज में फदान अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हजरतों एकले के फान एगी वड़ा गन्नवा एहनी है इंसान ना एगी वड़ा के नुआ कंतत कोमे कस मूसा के फान एगी वड़ा नुगन नवाती एकलेग फानो बयान करे बेबी एरु दुनिया गुर इम्मे इल्मरी बे कले किए एकलेग फानो कम मूसा के फानो कम एंड अल्लाह सुब्हानहु व तआला ekalaange edi wodige nabi ekaleege faanam bis
adi ekadege faanu ge fahun annane mihunna wes ibrettere filawale ungannawa devyo ei Allah subhanahu wa ta'ala komme insanaka komme insanaka ei rasul be kalekkamuga weenamas nabi be kalekkamuga weenamas en komme insanaka devvi fawa ilma kimi wara koda ilmekkam hama koddevu em Allah subhanahu wa ta'ala Musa ge faana engevi kamuga be ekama guligen kadege faana wori ilmu wari nota ilmu divadagen fowa be kalaku veye de kandu gole hisabuga waaniye khadiru ekunu be kalaku ehma e be kalaku mi maniki be kala inge wada gannawaani kadege faana kabbe ane kadege faana inge wada nugannawa kanka miguta Allah subhanahu wa ta'ala ingewmu Musa ge faanu ge hippuluga ilmu ungenumuge shawgu werika ebe kalaka baddalu kurawunge shawgu werika ekalege faanu ge hippuluga wara boda gadwegendiya ihemwe Allah subhanahu wa ta'ala kiritu qur'anuga bayan ko devwa fani e shawgu werika bodukamu ekalege ane ebe kalaka baddalu kurawunge shawgu werika ma ebe kalege arihun ilmu ungane wadaga tumuge lobi Musa ge faanu ge hippuluga gadwegendi hinduge kalege faanu dalwani wa id qala Musa li fatahu Musa ge faanu ekalege faanuge ezwanaya ekalege faanu ekuga gendevi khadim kujjaya bay riwayat ta asfa gotun ei yushabu nun kamuga asfani Musa ge faana ekuga gendevi la abru hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi huquba dekandu bulunu hisaba timan kalege faanu forejjoma dande nuwata zaman take mi kamuga heda vejjoma dande timan kalege faanu hingewun huttave nulabwaname shawgu werika komekas ekam maneke dekandu gule hisabe fenijjoma dande nuwata ebe kalaka baddalu ijjoma dande daturu kurabwa hingewun maneke hingewun timan kalege faanu huttave nulabwaname em e shawgu werikamuge kalege faanu wadagat komekas Allah subhanahu wa ta'ala Musa ge faana ingevi Musa ge faanu Allah subhanahu wa ta'ala dennevi kon tanakunto baddalu wada gannawani ehne hisabake dekandu gule hisabu kamu em dekandu gule ne hisabu faha koddew mattaka Allah subhanahu wa ta'ala ingevi kalege faana aki gendawashe mahe lonu wala suwa mahe gendew man ingevi emas gelle hisabaki ei e dekandu gule hisabu komekas e datoran ekalege faanu Musa ge faana tayyar wada gannevi lonu wala fawa mahe ekalege faanu gennevi maniki lonu wala et maru ifmoti e masmoti maru efa el lonu wala heddew maffa maniki fada mahe tayyar kure maffahuga ekalege faanu ge arihuga yushabu nuna ekiga ekalege faanu wada gannevi komekas daturu kurawum wada gannawmu waki hisabaku ekalege faanu warubali fulu wegen aram kurewu mattaka oshoy wada genne adi washagen mi ekalege faanu oshoy wada genne vi hinduga ekalege faanu ade nidi maneki nidi ekalege faanu maneki mi ekalege faanu ade ahar fulu deppevi e hinduga yushabu nuna mi feni wada gannawani ekal lonu ala fu mas et dirigen em hadisa ki ismi Allah subhanahu wa ta'ala ei diruwa maneki marufa taketi diruwa faratik ekam ge kuladum wantake kalange dibodige mak komekas e lonu wala marufa mas dirigen emas hani magakun lafa emas telemun gos kando teriyon eti midiye emas komekas e manzar ballo mone yushabu nun haram fuluweki ajab fuluweki emas ediye gota de terege henamas Allah subhanahu wa ta'ala ekan handumaneti korevevi yushabu nuna ewaka dennewma komekas ekanuga aram korewma fohuga Musa ge faana yushabu nun anikas datura fettevi datura fattangos mindura hisaban awmu Musa ge faanu yusha mi dannawani timankale ge faanu kembellew mattaka ekkala mas genewum
keim bello mattaka ekkala mahuge bay gennewuma ehindu yushabu nona mi handam fuluwi e hadisa ge mati e hadisa ge matin handam wegen mi bayan korevevi e manik e mi ikanka hingadiya goy Musa gafan ehindu Musa gafan vidalwi eye timam men bekal beenum wa hisaba kin eye mi beenum fulwa hisaba ko megas anikkavis e bekalunge piyawal fuluta ballawum e mas gellun hisaban e bekalun wada gannevi ehindu etanu mi etanu kommekas yusha mi e bekalunna ade baddal wada gannevi khadiru gefana emetanu baddal wada gannevi khadiru gefana kommekas Musa gefana khadiru gefana baddal wada gatuma fohuga debekalun ebbekala kanebekala ka taaraf ve wada gannevi taaraf wada gannevi fohuga Musa gefana khadiru gefana ga ihuga ilmu ungeni wada gatumuga ekuga ulumumuge furusatakan edi wada gannevi ilmu ungeni wada gatumattaka khadiru gefana ekuga daturu kurewuma ulumumuge izunayen edi wada gannevi ehindu khadiru gefanu dennevi kale gefana timan kale gefana ekuga vumaka ketteri wada nugennevene timan kale gefana ekuga ketteri wada nugennevene kale gefana kash ehindu Musa gefanu sabitu kama ekuga ekale gefanu medalwani qala satajiduni insha Allah sabiran wala asilaka amra kale gefanu feni wada gannawane Allah iradu kureveviyam timanne ki ketteringe terega waniko adi kale gefanu ga amur fulaka timanna adi nurhenam maniki adi timan kale gefanu kiyamanteri nuwanam man kiyamanteri kada qur'an me kale gefanu komekas khadiru gefana ingi wada gannawa kurimves Musa gefana ka ekamuga ketteri wada nugennevene e ketteri wada nugenneve sababu e baade bayan wegi kiwegen mas Musa gefana ketteri wada nugenneveni e ennamaves Musa gefana edu wada gatunga matin e furusatu devvevi ennam se furusatu devvevi sharta ekiga khadiru gefana ge sharta kiyei ibvis kamaka behe gotu suwalu nukurevu ebbis kamaka behe gotu suwalu nukurevu ekale gefanu ekamuge tafsil devvafuma dande suwale nukurevu komekas Musa gefanu ekaman ebbas wadagen e debe kalun ad datura fettev ebe kalun wada gannawu ngais namakan ara wada gannem daturu kurevu mattaka namakan ara wada gatumu komekas enaw daturu kuramu diya hinduga bay riwayat gas foni dunyen ais e nauga jesse ma fahuga maniki mi nauga ishinu ma fahuga e duni gos khandum ege tum jahal ma fahuga fentikken nagage e tu udui famidie endo khadiru ge fan Musa ge fana vidalwiye viane vidalwi kam gas fuwe timan kale ge fana sha adi kale ge fana sha mi uriha men nadifawa ilmu ge misala ki eiye Allah subhanahu wa ta'ala libodi gemwa ilma ala balairuga misala ki ei e duni e khandum mote korum enegi fenuge minware iye hagigatu ga harun nadifawa ilmu ge warakiye komakas datur kurumu wada gannabi datur kurumu wada gannamu moki hisabaku mihiddevi gotaki khadiru ge fanu e naw fudu wada gafi enaw fudu wali enawaki ei miskino dera nikamit bayak masake koramundiya emion keimboy mattaka masake koramundiya nawen enawaki em enaw khadiru gefan me hindevi gotaki fudu wajib mi annani astu hagigatuga Musa gefan kibukan ketteri wada nugenneve sawbaki ei Musa gefan ki Allah subhanahu wa ta'ala fonuve bekale rasul bekale nabi bekale ekale fanuge emme bodu emme mi manaki emme me kale fanuge dawwatuge ebe kalunge dawwatuge emme muhimu ekkama kiyei miistahunge telegawa aniyaverika natta devu aniyaverika durukurevu evema efada bodu kame hinga eruga Musa ge fana ege wada nugannawa hagigati hem ekale ge fana ketteri wada gannu undagu fuluwi ekale ge fana hi fuluwi miskinu dera nikameti bayaku masakke koramundiya nave fuduwala
emihunge diriulun ekale fan hada kolli viti ikama hippulu hamaji wada nugati ehme Musa gafano dennebi قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا موسى gafano midannawani kale gafano enau ala kollwa enau gati mihun gharaq kollwan he kale gafano ben fulwani laqad ji'ta shay'an imra ham kachawrum bas kale gafano tie ginnabi bodu gemba nuba kamiki he bodu gemba kamiketi nikameti bayak masake koramundia nawe fudu wade komekas khadiru gafane ki jawabe vidal nowe ege badalu ka khadiru gafano handan ko devevi Musa gafana ekale gafana demedu gowa mi demedu gowa ebbasu matin handuma ko devi ebbasu makiyei ekale gafano mi ekale gafano korwa kamaka medu ka sual nukurevu khadiru gafano korwa kamaka medu ka sual nukurevu ekame bayan ko devu madande එහෙම ජවාබ නොදෙවවා ඒගේ බදලුක හඳුම කොත් දෙවෙවි එත් মানে কি موسی ගෆානා ඛදිර් ගෆානා දෙමෙදුගේ ඒවා එබ්බසු සුවාල් නුකරෙවු කොමෙක සෙකම් හඳුම කොත් දෙවීම موسی ගෆානෝ බයන් කොත් දෙවෙවි තිමන් කලේ ගෆාන හඳුම ෆ්ලු නිතුණු කමුග අදින් ෆදාන් එකලේ ගෆානුගේ උසුරු ඛදිර් ගෆානු කබූල් කරවවා අනික්කාවේ සෙදෙවේ කලුන් වඩාගෙන කොමෙක සෙබේ කලුන් දතුරු කරවමුන් ගොස් එනවුන් ගොස් රශක ෆාබා වඩාගත Faba wada gettunu mi fennani edebe kalunna zuwan firihin kujje mi fennani erashuge magegge mati ehindu khadiru gefanu mi hindevi gotaki e kujjaku hifettu mafahuga gatulu kollevi agu misnala hagige neenge mihekkamu gawani mi kine to kekkureve ni ekama alguna aamu mihekko samagamu skennu korebe ne kamakash ihim vijamu Matiri Rasul bekalaka Allah subhanahu wa ta'ala bimmati fasada nattawade umattaka fonuvevi Rasul bekalaka kinetto ketteri wada gannaveni kama waqtun suwal korvevi waqtun dennevi ekakus marafanuwa evves kala kushen nukura kujjaku kalege faanu ti gatul kollevi hin ti war bodu nubaave gemma kamiketi korvevi එහිඳු ගොස් khadiru gafan jawabe no devve khadiru gafan anikka saduma ko devvi ekale gafana e debe kaluge demeduge wa ebbasu e ilmu geni wada gatmattaka e kurewun sharut mati ehindu Musa gafan anikka was uzur khushalugevi adi e fawga adi ekale gafana bayan ko devvi den ituru ebbes kamaka sual koraba fi kamga waninama timan kale gafan den nugenda washa egotugu macca ebbas wada ganna komekas ekamuge tafsil nudebwa anikkavis wada gannomu edebekalu anikkavis ehin rashege kariya edebekalu wada gannavi e rashuge ahudwarin kore edebekalu edi wada gannavi khadir gufan edi wada gannavi mihmandari edi wada gannavi ennam se rashuge mihon edebekaluna mihmandari devuma dekolu hedde komekas erashperen khadiru gafan wada ganne viruga khadiru gafana Musa gafana wada ganne viruga mi feni wada gannawani wetting carry for fare mi feni wada gannawani khadiru gafana e faru nangawa sida koreve e faru nangawa tedu korwa sida koreve e faru ehindu Musa gafana dennevi kalikfan tikodde wara hiyo rangalu kamiketi hem arive wetting care for fare rangalu koddevu hem kalege faanu beenum flu kamuga waninama erashu mihunge carry kalege faana ujure devvumang ede wada genne vidane hem emihunan edu wada gannawa shay mihun ujure kamuga devvuma ehindu khadiru faanu bayan koddevvi mi hisabun timan kalege faana wakiyo wada gatum hem wakiyo wada ganu hisabem hem suwal korebe එහෙම හිසාබු වකීව වඩාගතුමුගේ වගුතු එදෙබේ කලු කොමෙකස් මි සුවාල ෆහුගා e wakiwe wadaagatum ge kuriga khadiru ge faano vidalwi misabu mi timankale ge faana wakiwe wadaagatu kale ge faana edi wadaagatum ge mati kale ge faana edi wadaagen nevi kota mi wakiwu me mani misabu
එකම වකී වඩාගතුන්ගේ කුරීගා කලේක ෆානති කෙත්තෙරි වඩා නොගන්නෝල් කංකම්ගේ හගීගේ තිමන් කලේක ෆාන බයන් කොද්ද වානම මිගතුන් එම්මෙ ෆුර්තම තිමන් මෙන් අයිස් එරි නවකීයයි මිස්කීනු නිකමෙති බයකු මසකෙ කොරම් නා නවකේ එන මේ මානික නවකීයයි එමියුන් කෙයින් බුයිමට්ටක කොරම් නා මසක්කතේ එහෙන් නවස් එනවගේ පහතුගේ බවෙයේ රස්කලෙන් එබවේ රස්කලෙක්ගේ නව එබවේ එරස්ගේ ෆාන කීයයි අනියාවෙල් නොබෑ මිහිකේ ඒන අන්න ඉරුගා ඒන දතුරු කුරමුන් දා ඉරුගා එබ්බ සලාමතු මොන් නවේ ෆෙනිජ්ජ කමුග වණීනම එනව ඒන අත්ලා ගණි ජහා ගණි එහෙම එෆද රස්කලකේ එහෙම වේ තිමන් කලේක ෆාන එනව ෆූදුවා ලෙව්වි හලාකොල් ලෙව්වි එහෙම ඒගේ සබබුන් එරස්ගේ ෆාන එනව අතුනුලා දූකොල්ලානේ ඒරුම් ෆහුන් එ මිස්කීනු මිහොන්න එනව අනෙක්කා හදාගේ එමිහොන්න ඒ බේරුම් කරවෙනි එම මරාමත් කරවේ වරුගේ බාගට එනවග විහිද්දෙවි එමානික අනෙක්කාස් ෆහුන් එමිහොන්න බේරුම් කරවෙනි එනව එහෙම එරස්ගේ ෆානුගේ නුබාකම එබෑම් සලාමෙ වෙගෙන් දාන දෙවනකමකි තිමම්මෙන් ඒ රෂන් ආයරුග එදිමාවි කුඩ කුජ්ජකීයයි ෆිරියන් කුජ්ජකීයයි නොකියමන්තෙරි කොරන් නොබෑ නුදෆා කුජ්ජකි එනම් සේ කුජ්ජාගේ බෑම්බ ෆෑන්න කීයේ මූමිනු රංගලෝ හේෝ දෙවි හොන්නේ එනමස් මිකුජ්ජාගේ අනියාවරි කමා නොකියමන්තෙරි කමා මිකුජ්ජාගේ මේ ගොද්දුණු කුර්ම මිහුනියා කමෙක්ගේ සබබුන් ඒ දෙමිහුන් එමිහුන්ගේ ඊමාන් කමුන් බේර කොෆාන ෆදේ එහෙම වෙතිමන් කලේක ෆාන එකන් කුරවියේ ගොත තිමන් කලේ ෆාන එද වඩා ගන්නවනි ඊවර මා රංගලෝ හේෝ සෝලිහ් කුජ්ජකු ඒ දෙමිහුන් දෙවුමි කොමෙ කසේගේ ෆහුගා අනෙක්කාවස් දෙන් ආදි khadiyurගේ ෆාන බයන් කරවේ ෆාරුගේ වාහක ෆාරුගේ වාහක බයන් කොද්දෙවි ෆාරකීයයි හි රංගලෝ සෝලිහ් මීහෙක්ගේ ෆාරේ ෆාරුගේ දශුගා වේ කන්සෙ මානකි මුදාතකේ වලදී ෆොවේ මාන සෝලිහ් රංගලෝ මීහාගේ ඒනගේ දරින්නට්ටක රක්කා කුර්මට්ටක ඊතනුගේ දශුගා වලදා ෆවා කන්සෙ නොත මානකි මුදාතකේ ෆාසාතකේ තනුගේ වේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එදෝඩිගෙන් නෙවි ඒනගේ කුදින් බොඩුම ෆහුගා එතකෙති එකුදින්න දිබුමේ හැම ෆාර රංගල කරවෙවීම ෆාරුගේ ද කෑරි කොණුම ෆහුගා එකුදින්න ඒ ಖಜಾನಾ නොත ෆාසා එකුදින්න නෙගේනි දෙගේ ෆහුගා එකලේගේ ෆාන බයන් කොද්දෙවි මූසාගේ ෆාන මීයේ කලේගේ ෆාන කෙත්තෙරි වඩා නොගෙන්නු කම කීමි හැමි මීයේ කම්කමුගේ තෆ්සීල කී එහෙම දෙගේ ෆහුගා එදෙබේ කලොන් ආදේ වකිවේ වඩා ගන්නවි අදි වකි වඩා ගන්නතුගේ කුරීගා khadiyurගේ ෆාන බයන් කරවෙවි මිහුරිහා කම කීමි තිමන් කලේගේ ෆානගේ අමිල්ල ෆ්ලෝ කරවෙවි කම නුන් කමුගා මිකම කීමි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ අමුරු ෆුලුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුන් එකලේගේ ෆාන දි වඩා ගන්නවි ඉල්මෙක්ගේ මච්ච එකලාගේ ඉංගේ මුගමතින් කරවෙවි කංකම් කමුගා he mikan kama hore ilmere bayan karwa fane khadiyurගේ ෆාන කි නබී බේ කලුන් කරේ බේ කලේ කමුගා එන සීදා දලීල කුර්ආන ගද සුන්නතුගේ කම ආස්ෆන්වාති ilmerin khadiyurගේ ෆානේ නබී බේ කලුන් ගිතරේගා හිමන වාෆා නුවන් කොමෙකස් ඒ හිසාබුන් ඒ දෙබේ කලුන් නුකුමේ මානෙගේ හිසාබුන් දෙබේ කලුන් ආදි වකිවේ වඩාගෙන නෙවි මූසාගේ ෆාන එඹරි එකලේගේ ෆානුගේ කවුමුගේ මිහුන් ආදි බනු ඉස්රායිල්ගේ මිහුන්ගේ කෑරියා එකලේගේ ෆාන වඩාගෙන නෙවි ආදි khadiyurගේ ෆාන ඒ වඩාගෙන නෙවි තනක වඩාගෙන නෙවි කුරින් බයන් වෙදී කොට ilmerin එමෙදුගා වරබ්බඩ ඉඛ්තිලාෆ් එක ආස්පවේ khadiyurගේ ෆාන උරුවෙවි කොන් තනෙග්ගතෝ ආදින් ෆදාන් එකලේගේ ෆාන දුනියගේ හුන්නවි කිහා දුවහකුතෝ කිහා දුවහෙන් වන්දෙන්තෝ ilmerin එමෙදුගා ඉඛ්තිලාෆ් ආස්පව කොමකස් මිහා හිසාබ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා khadiyurගේ ෆානුගේ වාහක කිරිතු කුර්ආනුක අදි බෑ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හදීස් බස් පුරුතහුගා බයන් වේ ආස්පවන් මිගොතුන් මේ හාදිසයන් ඔගොල්මෙන් ලිබේ ඉබරතක බයාලාලුගේ මේ ෆුරුතම ඉබරතකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉල්මු ෆ්ලුගේ තනවස්ක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ඉල්මු ෆ්ලුගේ තනවස්ක හාදිසාක බයන් වේ දියගොතන් එයි කඩක දූන්‍යගේ තුන් එලාෆ නගාහා මින්බර්වස් අලුගොඩ මෙන්න ඒ එහාවරුගේ ඉල්මු වෙස් කලාංගේ ඉල්ම අලා බලාර හරන්න දිබිගෙන් මුවාක අල්ලාහ් සුබ්හානහු ඉල්මු ෆ්ලුගේ තනවස්ක මිහුරිහා තකිති khlugo korabwa මිහුරිහා කමෙක් මිහුරිහා ඉච්චගේ කන්තත රාවවා හිංගවා
mi huniha kame kureunga ekalange ilm flokiyai tanawas ilm flek em ekalange al alim e ism flo ekalange dibodi gembe e ekalange ilm flo ge tanawas ka mahur devana faada ki Allah subhanahu wa ta'ala ingevi minbar menui insan engige nuaka e rasul bekale nabi bekale kamuga vina mois Allah subhanahu wa ta'ala ingevi minbare e bekale no singi wada gannawan ghaibu ke tere himene kamuga wes adi enun kamuga wes e bekale no ingi wada gannawani hame ekani Allah subhanahu wa ta'ala e bekale no bayan koddevwa minbare ekani kan algon mena e bengi Allah subhanahu wa ta'ala fonwevi rasulun kore matweri begimwa bekale Musa alayhi salamaki enno sekale faana was ingi wada nugannawa kakkan khadir ge faana ingi wada gannawa himane ki algon men ingi kamaki Allah subhanahu wa ta'ala mista konna rasul be kalun kamuga weenamas nabi be kalun kamuga weenamas adi mafadan enu insanun kamuga weenamas ekalange ilmu devwani eki insanuna eki minbara eki daraja ekalange devwi ilme noni dibigen nuaka algon menna inge medan timmana faada yaki ilmu genmataka datur kurumge muhimmuka ilmeri bayan korwa fa kamemi ilmu genmataka datur kurumage muhimmuka mi hadisa enter eki zaman tahuga ilmu genmataka algon men rajye gos by far eki hisab taka datur ko february ilmu genmataka he mi ilmu genmataka datur kurumuge mi aada algon menge tirege war kurin surembes okkan algon menna dehawage midan sawbakiyai ibbayge terega nen ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anibbayge terega lawwafe ir rashigga nen ilmu anir rashigga Allah subhanahu wa ta'ala lawwafe ilmu ge eki ismihum Allah subhanahu eki hisab to lawwafe enkam ibbay panebbay ko ta'arufun ge terega himenige waakave mi ilmu gen mattaka ibbay panebbay ka ge kariya datur kurumakim ehme mamikama kimi okkam ekkam hatarona ademi fahu faada ki ibrata kimi Allah subhanahu wa ta'ala mihakam ilme devyafi kam gawanina ei duniyavi ilme vies adi deenuge ilme kam gawina mais ekamuge emmeha shukuraka emmeha hamde wani ekalange devvi minwar korevi ecche menui enge nuaka eme khadiruge faanuge ves emme fahum Musa ge faana bidala foni wama fa'altuhu an amri timan kale ge faanuge amila floka nune timan kale faanu kaduttam koreviki mani timan kale ge faanu amille mani ekale ge faanu eli wada gennevi khassa ilma ekale ge faanu bodave wada nugannawa ege badaluga ekale faanu timan kale ge faanu eli wada genne huriha ilma kimi timan kale faanu amilla fulad eli wada genne ilma nune miki Allah subhanahu wa ta'ala devvi ilma kimi eme ilmu ge macca shekti man kale faanu kadutta korawa fami wani hema Allah subhanahu kom miyaka kitamme bodu ilme devvi kamuga weenamas e ilma kiyai kamuga emmeha hamde sanai shukre ta'rife habbo ge mani Allah subhanahu wa ta'ala ennam smistun ge teren bay mihun mikammatin hadumanati emihonna libifawa molokama ilmu ge tanawaskama ki emihonna libifawa denegatumu ge bahara mikankama kiyai emihun ehmihun ge macca bodave gane fakhuru werive adima fada mihage enage mi nikametikam ene mi hisas no kore gelligen da kam ekam gaves vegin ebadi ehma ilme libijjakam gawanina mekam gemmiha shukure hamde ta'rif di bodigen wani Allah subhanahu wa ta'ala ekalange devve ilme nuni yamu ekalange altakum kore evves mihaka libigen noy ehmi hatar faada am gotegami hadisan alwan mena libigen ebade minum weseta bawa faada take mifada hadisa takuga Allah subhanahu wa ta'ala lawafwe Ibrahim hasil kora mihum Ibrahim hasil kor mataka dua ki Allah subhanahu wa ta'ala alwan menna ekalange dewafa ilmu tanawas ko dewa ekalange deenuge ilmu alwan menna gannawa dewa adi duniyavi kankam gaves alwan menna beenuwana muhimmu ilmu ta ahar menna ekalange gannawa dewa adi alwan menna ki kankam Ibrahim hasil koran danna baikam ga lawwa algon mennan inge ibratakum filawarata dibiganna danna baikam ga devu subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.